Guys, ana ngai uvin lang. Mi tampi in Facebook hi monetize iti kibol da ham, kei a hi bol phat tam tin. Nahin dong ji uvin, nahin screenshot uvin, nahin thot ji uvin, hivanga kidoi le hil hil. Ahi jeh in, nahin vetsah ho jeh a hi kahin hilchet ding ahin, screen recorder kabol in, kahin bol in, nave uvin lang chaina chan. Hiti a lutna, hiti a ivetna ahile, tabanga um ahile, monetize thei ahi ti chu kahin tahdoh in, hiti chun, achaina chan chan. Nave teitei uvin lang, akal vang hi tihin inbox a nahin dong dong ta uvin na ti chu kasei nom e jeh chu, kaboi ji val in, ka reply vah thei lou ho chu nakiletsah e kam tin nei tikit ji uvin na, jeh chun. Eihon Facebook iha man uvin, eimite hin a chu monetize kabol nom mong la tam diu hin, kei chun hila kana kibol a sum jong kana mu hitan jeh a chu. Kahin tahdoh ding ahin, star hen lang, in-stream ads hen lang, subscription hen lang, in-stream ads hen lang, bonus hen lang, reels jong la bon chu kei a. Kahin tahdoh. Kahin tahdoh e, noi langa hi, nung langa hi navet diu ahi o. Chu chu kahin sei u ahi. Achaina chan navet in lang, phatechan akal vang chu inbox a nahin dong dong ta hih uvin, kaboi ji e ti chu kahin phondoh ahi. Hello, kanam mite ho ana ngai uvin. Mi tampi in Facebook, ka Facebook monetize phat tam tin nahin dong jing uvin, khat khat na kahil chen jou pon tah hi. Kahin vet ding screen record kahin bol ding ahin, ana ve uvin che. Masapen a si dashboard na nalut ding u. Kei nga ahile. Bana hitia nakai suh suh ding u. Ting cha hi monetization um e. Hiche khu nalut ding, hiche lhakhat na kamu hung kidoh hi earning hiche hi. Hiche reels a hiche pa hi. Chu khu star ads on, bonus subscription. In-stream ads main pen ahin. Kei a li ho hi monetize gam ahitan, hiche jong hi vel thum lang apply kabol tan, hithei lou ta kabol phat kit ahin. Chu hi set up ma hung lai a, um a ni nga set up hung ti teng le na monetize phat ding. Ngah ve le, kei a hi monetize hi gam phat na hi, in-stream ads lou a dang ho se hi, lutna hile, earning um gam ahitai a. Bonus a gah ve uvin. Chu, kidoh ahi na ve uvin chu. One, two, three, four, five. Le, it's on reels. Hoi. Kidoh ahin cha hi. Ipi video hin sum jat pu am na. Jana Gana te chu atam pen lai la a sum pu paisa 60 mu e. Ti chu ahin, ting ahile. Bonus ahile. Bonus ang ti la chu. Hoi pipi hin. Jat jat ho hi. Amu ta am ti ho kive thei ta, kive thei lou hoi pi photo hin. Hung kidoh. Photo hin chu hin. Chi photo hin jat hin, incoming 37. Chin 25, chin 23. Ka ve sau sau te. Video va ho kimu thei thou va hi na che. Anoi lang peh ho khu photo khat in dollar 2 cheng poh jong, pohdoh jong ma hin che tha ho ngen bou hung kidoh hin cha ho. Snap hoi mu te. Cho hashtag so a sum earning kimu ho ahi cho hi. Pasal savai min kati na. Gospel la sa ho. Tag so a. Mukbang hin Korea ho pao kata kasei na. Cho hi, hi in. Cho videos a kimu ho ahin. Chi all. Photo video jong goma sum kimu ho ahi. Oh. Ti chu hi kahin hetsah u chu.